Александр Тапановтың Адынын Хаказ драма театры Перим город ешткен Шунар арасындағы 4-ші фестивальді аралас келген. Ол келек айгы сабылық режиссер Мартин Макдонаға шарадылған. Диктан анимес біздің шаяшылар Пер Инешман ұлтырықтағы кенек тіп ойына алшырбенар. Ол жорықтанар шарық сағыстарының үлесіп, артистар хабаршыларға нетін пресс-конференция ештіргенар. Фестивальді прай Шибергі театр араласқан. Ол санды Хырық Озаринің 8, Россиядың 12, прай Шибергі 4 ойын тұрғызылған. Пүнгі ойын емес тұсты, бірі театрлар амда азылғылықтар. Анаңар фестивальға келгендерінің саны бүл салы асханақ болған. Андағыда болса, бұл шоры Хакасиядағы артистерге оңынық болды. Анда олар лауреат атқа тұрғызып, арылыстық пішкінің танықтатқанар. Телекөйге сабылық ойыны Хакас шоның шықтызына шағын едіп алып, мұнда ұлық сцена сығарғанар. Якутиядағы режиссер Сергей Потапов мұның алындағы шетпестеріні түзетіп, көрік жілерге саңай пасқа ойын кемнеп салған. Антының ол шарғы жыларыны тың шапсытқан. Сегіз жүри болған, сегіз кізі жүри болған пасқаған жерінің, олар прайзлары қади қынып шоқтанар біздің спектакльдің ары. Базы олар өрінгеннер қади Ирландияда лаймыз, Ахакасияда да андық ойынар тұрғысшалар Ирландияның қостыры түй андық. Аннар прай алғызым шетіршем біздің шиірбіске, шоуынбысқа. Біз қади мұндық сейтік тұсты барғы біз қади тедірлер шоуынбыстың алынын, шоуынбыстың сөзін көздергі, шоуынбыстың сақыстарын қади шықтап шапыстың шоуынбыс, шиірбіс и біздің республика. Фестиваль шарғы жыларын үдік Ирінерінің іпші кізілінің ролерін матылымы толдырғаны шөпсіндірген. Ол ролерді ойнанар Геннадий Чаптыков, Иван Салайдинов, базы Сергей Дамажаков. Анзы япон шының сабылық Кабуки театрына түй білдірген. Мұнда ойнан артистер бұс ролларына терін кірпарбыз тұрғанар. Ұлымық Ирландиядағы шының шұртызын Хакастарының хайы, базы көглері бастыры жазыбыз тұрғанарында ойын оға басқа жыл көрінген. Бұстың шеріне ханыз, бұстың кейбірлерінің, базы тұғын шағынарының пек балғалыз, тізін қайдада ұлғылалшы. Инешман ұлтырықтағы ойыны біздің театрдың басқа Хозе Тюрт театр тұрғызған. Оларның Пірсілі Ирландияның сын омызын шетір берген. Көбізім маға кірген ол театр омызды, олардың калека состырвы Инешман ұғамындық тұшқынық, олардың қадедегі прям ирландской направление. Ол же в Ирландии, олардың прави как в Ирландии. И ол ұғақынық, что ол актерлер, бізге шоқтанар, что олардың декорациялар прай Ирландияның ақы келгенір. И олар актерлар анды бір ай шоқтанар Ирландияды, чтоб күрбілер кізлерді қади анды шоқтапшылар, қады ғанды ирландецтер шоңныр. Хакас драма театры мұндық шоруқ үшін ұстық бастығы ұлуғ алғызын шетірші. Бұл шоңнар арасындағы 4-ші фестиваль оларға көп неме біліп аларға базы басқа театрлардың ұғырынарға жақсы оңдай берді. На жылылған Инешман ұлтырықтағы кенік ойыны әдөк Шибіргі 5 октябрді Семен Прокопьевич Кадышевтың культура кінінде шоң алынына сығарырлар.